tamung panalangin, ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Mamerto Encina Dizon, Sweet Avenue Food Services, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, and Ocampo family. Special intentions ng Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Honorable Danilo Bailon, Among Ed Panlilio, and Doktora Hazel Tumang, keng safe travel ng Isagani Marquez and family, quick recovery ng Regina Gomez, complete healing of Mark Christian Dimabuyu, death anniversary ng Susana Pamintuan, at ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Langsang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Noli Senior, Edwin, Antonio, Maria Luisa, Teresita, Juancho, Gloria, Alejandro Junior, Nena, Edelberto, Randy, Julie, Virgilio, Juanita, Segundina, Genavier. Anti mu rin pu ing kapasalamatan ring pastulan ning Kabangbangan, Barrera family, Gado, Carote family, Aida Pasio, Ungkad family, Beng Malyari, Rod and Rowena David, Petronila Garcia, Jaime Ferrer, Lourdes Tolentino, Lucy Padua, Dante Malyari, Reli Galban, Carmelita Ferrer, Noel Tapñu, Ray Lacanlali, Myla Bondoc, Zerman Serrano, Zengzon family, Ramos family, Julieta Pineda, Nelson and Leda Yalung, Mario Hulao, Remedios Dizon, Manching Nicdao, Sel Padilla, Vicky Menahan, Roy Kalilung, Rose Torres, Mr. and Mrs. Arnold Padiernos, Mr. and Mrs. Ferdinand Barrera, Erlinda Kaiser, Alicia Matic, Evaristo family, Brian Dale Vincula, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyu, Mercy Dungca, and Pineda Homen, kambe da pu ring karelang pamilya. Kabaldanan nang Eman Blanco and Lita Tengco. Kaladua da ri Rogelio, Lucrecia, Charles, Patricia, Edgardo, Erlinda, and Estela. Anti mu rin pu ing kapasalamatan deng pastulan ning Kabetikan, Ryan Mabalo, Teresa Perico, Ricky Kalalang, Huperto Carreon, Argel Carreon, Noel Butchu, Harry Escoto, Riza Dayaw, Ligaya Aguiluz, Randy Puno, Allen Gomez, Trinidad Mercado Regala, George Regala, Ronald Pasion, Marcelina Puno, Richie Templanza, Juanita Carreon and Josefina Yalung, Sergio Carreon, Fred Mutuk, Ernesto Rivera, Edu Rivera, Mar Rivera, Fanny Carreon, Agnes Regala, Lusonia Yalung, Marcela Ramos, Net and Carlo Ramos, Glo and Tex Pagtananan, George and Christy Rivera, Jake Carreon, Elisa Tuanson, and Joaquin Carreon, kambe da pu ring karelang familia. Special intentions nang Elizabeth Mendoza, Angeli Bolina, and Joaba Cortez. At king quick recovery nang Regina Gomez. Keng birthday nang Pia Cabrera, Rolly Cabrera, Erico Puno, Erlin Cortez, and Mercy Dungca. Ading kaladua da ri Robert, Regino, Teresita, Gloria, Jean, Maria Concepcion, Marcelino, Gloria, Eduardo, Marina, Jaime, Ingrid, Oscar, Leonarda, Agapita, Rita, Avelino, Mateo, Miguel, Maria Elena, Rex, Maria Teresa, Victor, Alejandro, Natalio, Luz, June, Joanna Marie, Estanislao, Joaquina, Fausta, Maria, Remedios, Jaywin, Ernesto, Eduardo, Demetria, Salvador, Maria, Karina, Miguel, Maria Consolacion, Macario, Marciana, Cayetano, Eladio, Maxima and Belen. Antimong metung pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang tulisan. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan yung tumula ya ing yatu, bustan yung ding marangle at sablang tanaman, ikulisak ing kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Meko keni duku tamu king Ginu, meko keni samba tamu king Ginu. Malaus king bale na ini bie tamu, alang anggang kapurian idaun tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang tulisan. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan yung tumula ya ing yatu, bustan yung ding marangle at sablang tanaman, ikulisak ing kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tayang isundu ing kekatamung pamagsadya king kafiesta ning kekatamung pakamalan ing Mayap a Pastul kaniting kapitu nang aldo ning nobenaryu. Kaniting misa kilalanan tamu nung pilan at nung makananu na katamung pakabsian ning kekatamung Mayap a Pastul king keyang pamaningat, pamanese, at lualu king balang metung. At itamu naman sana ing hamun magpakabsi lakwas na kareng danupan. Kaniting misa, kilalanan tala ring kekatamung pamikasala, manyawad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Itangan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing misala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanagapu ku king Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kalikuran at imo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalikapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namit matampay kekang lelangan. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, karing aldo reti akilala ming lalu ing lugud mu kekami, lalu mi mu naman sanang atularan ing pamibiebie mi kanita, ikaming sablang leko mu king ulap ning kamalian, manatili kaming miraragdagan, tetagan, king pamamintu king kaburian mu. Iti pu yang aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ing metung a anghel ning Ginu, migsalita ya kang Felipe. Migayak ya at munta la king dalan a manibatan Jerusalem, at paluslus naman Gaza. Ing dalan a babaltang king ilang. Migayak ya pin i Felipe at meko, ngani ating metung a eunukung taung Etiopia, pauli na keta karela. Ing taung iti metung yang matas a opisyal ning reyna o Kandake ning Etiopia. King katunayan, ya ing keyang tesorero. Makasake yang karuwahe pabalik ibat king sinimba karin Jerusalem. Kabang dalan, mamasa ya king metung nang dake ning libru ning propeta Isaias. Sinabi na ning Banal a Espiritu kang Felipe, "Lumapit ka at salubungan me ing karuwahe." Malagwa yang linapit i Felipe, dimdam neng mamasa king libru ning propeta Isaias. Inya kitang na kaya, "Aintindian mu ing kekang babasan?" "Makananu kung aintindian," nganang mekibat, "nganing alang mituturu kanaku?" Kimbira na pin i Felipe at makiabe ya keya king karuwahe. Ing dake ning kasulatan a babasan ya pin iti. Mengari yang tupang darala ra king pipatayan, kawangis ne ning biserung tupa a e bubulad neng kukunan deng lana. E ya migsalita metung man mu mang amanu. Mimura ya at alang miglualu para keya. Ala lang malyaring pisabian a supling na, uling meputut ing bie keti sulip. Ing eunuko ngana kang Felipe, "Sabian mu na mu kaku nung ninu ing amanuan nang propeta ining sasabian nang ite? Ing keyang sarili o ating pangaliwa?" I Felipe migmula yang migsalita manibat kaniting dake ning kasulatan, selese ne kaya ing mayap a balita tungkul kang Jesus. Kabang susulung la king karelang paglakad, miras la king metung a lugal nung nu ating danum, at ing opisyal ngana, "Ating danum keti, atin pang sagabal para kaku mabinyag ku?" I Felipe ngana kaya, "Malyari kang mabinyag nung sasalpantaya ka kambe ning mabilug mung pusu." "Sasalpantaya ku," nganang mekibat. "Panualan ku king i Jesucristo ya ing Anak na ning Dios." Ing opisyal, pepatuknang ne king kutsero ing karwahe, at ilang aduang Felipe, kinuldas la't dinulung king danum, at bininyag neng Felipe. Kasaka da king danum, ing Espiritu na ning Ginu, leko na ne i Felipe. E na ne ikit pasibayu ning opisyal. Sinulung ne pin pamagbalik na Etiopia. Ing tula na e mu nanu. I Felipe naman, ikit na king miras ya Azoto. Sindu na ing keyang pamaglakbe, panaral na ing mayap a balita king balang balen a darasnan na, angga na karin king Cesarea at Samaria. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Ikong sablang tau, purian ye ing Dios tamu. Bustan yung kablas ing keyang kapurian na. Ya ing babiebie king kaladua, at mimingat king pamaglakad tamu. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Meko keni't makiramdam kayu, ikong sablang ating takut king Dios. Kabang babalitanan da kayu king sablang depat na para kaku, inyang kilait ku ing aklis ku kaya, at pinuri keng e mu nanu. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Mipuri ya ing Dios a e papaimburis king panalangin ku, ni e magkait king lugud na kanaku. Tumula kang e mu nanu king Dios, o meto yatu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aku ing tinape mabie ibat banua, ninuman ing mangan kaniting tinape, mie yang alang kapupusan. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Nganang Jesus karing dakal a tau, "Alang ninuman malyaring miras kanaku nune mu itang daralan na kanaku ning Ibpang mitubud kanaku. At aku pasublian keng mie king tauling aldo. Ding propeta sinulat da, ding sablang tau ituru no ning Dios. Ninuman ing makaramdam king Ibpa at mabiasa king tuturu na, lumapit ya kanaku. Iti e mangabaldugan king atin nang menakit king Ibpa. Itang menibat king Dios, ya mu bukud ing menakit king Ibpa. Katutuan ing sasabian ku kekayu, ing taung sasalpantaya atyu kaya ing bie alang angga. Aku ing tinape ning bie. Ding pipumpunan yung mengan king mana king ilang, mengamate no ngan. Dapot ing tinape a manibat banua, anti ya karin, inya ninuman mangan kaniti e mate. Aku ing tinape mabie tinipa ibat banua. Ninuman ing mangan kaniting tinape, mie yang alang kapupusan. At ing tinape ibie ku, yapin ing laman ku. At ibie ke ban keta, mie ya ing yatu." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Kanita pung mabie la pa reng pengari ku, pablasang mahilig la namang mamangan, o kaninu ku pa mu mamuli, ne pu. Pero ila pu mas buri ra pu ing native klasing pamangan. Nya, anya pung yaku mangapunta na ku kareng miyayaliwang lugar, at mekatakman kareng miyayaliwang native a pamangan, tambing mu lulub keng isip ku, dala ke ima keni, dala ke tatang keni, ngaku. Alimbawa pu, keta king San Fernando, balu ye pu itang Everybody's, ne pu. Aro, ing pamangan ken talagang native ngan. Paburitu nang ima ku ken, deta pung kamaru, ne pu. Detang kamaru. Aro, Diyos ku, magmiyamas-amas ne, sunde la ke karin. I tata ku naman pu, nyang mibukla ya pu ining keni kekayu, king Bacolor, itang apag marangle, ngana. Atin naman pu karin detang betute. Ay, tatang ku pu, ne pu kaburi. Nya ngaku, dala ke tatang keni, ngaku. Tapung potang atin kang atakman manyaman, alub mu namu, apamalita me kareng taung kaluguran mu. Misan naman pu, nyang ala no reng pengari ku, mekapangan ku man keng metung a Japanese restaurant. Aro, Diyos ku, kanyaman na, kabsi ku. Ini namang kaluguran kung matalik, i Father Winnie, keni king Porac, balu ku maburi ya naman pu keng Japanese restaurant, nya kabud kakabsi ku, ing susukilkil keng isip ku, ya mung Winnie, dala ke keni, ngaku. True enough, anyang dela ke, Diyos ku, kabsi ku, ngana, kanyaman keni, authentic Japanese, ngana, ne pu. Kaybat naman misan, mekapangan ku keng metung a authentic Chinese restaurant, ne pu. Ay, o te man lalasang betsin, ngaku, e wari pu neng aliwang Chinese restaurant, lalasa lang betsin, ne pu. E lalasang betsin, ngaku. Ing minuna namang linub keng isip ku, deng pung kayabe ta keni keng PPC, ne pu. Uli na ning e ku ayagkat kareng swimming, swimming, outing, outing, out of town, buri ra pu ren mamangan, ne pu. Nya ita, dapat manyaman a pamangan. Anya, dela ko pu karin, nabengi pa mu, ne pu. O neng imbes na yakung magpakabsi karela, ilang migpakabsi kanaku, ne pu. Pero kalual mi keng restaurant, metung kami mu pu sesengsing. Kanyaman, kabse, ngami, ne pu. Ala ya pung pamiyaliwayan kekayu neng kai. Aranasan yu, nung alimbawa, atin yang binye itang mag-birthday yung siping bale, spaghetti ya. Ay, o kanyaman ing spaghetti ngeni, e. Tagan ke pa keng asawa ku, Kaya tagan ke pa keng anak ku, nga mu. Tang e mu buring sarilinan itang nyaman, tang buri mu atin kang karake ketang manyaman a aranasan mu. Kaluguran kung kapatad, mekad, o ini mu naman ing buri na ning Ginu kekatamu, that he has experienced ing kabsi king keyang Ibpa. Anya ngeni naman, babie ne ing sarili na anting tinape ning bie para kekatamu. Bang kanita itamu man kumabsi tamu king lugud na ning Ibpa, nung makananung ya denasan na itang kaganapan na ning lugud ning Ibpa. Nya nganang pane sasabi, ala pang menakit king Ibpa, nune mu itang ibat mismu king Ibpa, at alang aliwa nune iya. That's why how he experienced the Father, he wanted us to experience also the fullness of the love of the Father. Na itamu man panamdaman tamu, taranasan tamu ing kaganapan ning lugud para kekatamu. Nya pin, nung aranasan mu iti, buri mu iparanas mu naman kareng aliwa. E ku pu balu nung pekapakiramdaman ye ing mumunang pamamasa at ne pu king kasanting. Metung a opisyal, ne pu, babasa ne kanu ing kasulatan ibat kang Isaias, kitnan neng Felipe, aintindian mu ing babasan mu, ngana kanu kaya. Nang pekibat ning opisyal, o ala man dugung sumaup kanaku para intindian ku ini, ngana, para akwa ke ing kabaldugan na niti. And then, Philip, i Felipe, inantabayanan ne. Ditak-ditak, ginaid ne ketang pamanintindi kaniti. Nanu ing milyari king katataulian? Bininyag neng Felipe. At e mu nanu kanu ing tula na, ing saya na, i Felipe a mipakabsian keng Apung Ginu, king Ginung Jesucristo anting alagad na, ngeni o ine pepakabsian ne ining keyang kayabe a opisyal, at e mu nanung kabsi ing kayang kimtan. Kaluguran kung kapatad, we made this seventh day of the novena very special. Kayabe tala pu ngeni deng sese na ning pastul. Atsu na la pu. Atsu na la. Kayabe tala pu ngeni. Ila pu reng pilit tamung pakabsian king masabal at king lingap na at lugud na ning pastul. Why are we doing this? Kasi itamu mismu dimdam tamu itang kabsi king pamaningat, pamanantabe, pamagmasabal na ning pastul. Anya pin, we want to share this karening kekatamung kapatad, deng sese na ning pastul from the different pastulan. Bang kanita, lakwas tamung maging tune, metung mu ngana. Maralas pu, potang sasabian ku kekayu, malapit na ngaku, halos parminggu na ku mu pu. Neng kai, my prayer is this, lalu na pu nanding pi-prepare ke ining homilya ngeni, I ask myself, apakabsi ko kaya ring king parokya ning Mayap a Pastol? O ita ing kanakung kutang, e yu pu kailangan pakibatan. Pero, metung mu pu ing kanakung panalangin. Sabi ku, Ginu, nung e ko man pu apakabsi, sana mu man e ku la peparanup. Ne? Metung a panalangin a sasabian ku, e ko man rugu apakabsi, pero sana e ku no man peparanup. Kaluguran kung kapatad, I'm expecting that after this, kaybat na niti, sundu ing pamagpakabsi keng parokya. We are expecting Father Aljim to come over. Pane keng panabilin kekayu, e ye papaburen, pakabsian ye, ne pu, at talingapan ye. Sabi ku pin yaku, no doubt, pepakabsi yu ku, len yu na ku. Ne? Pero e mu pu physically, nune, pepakabsi ye ing pusu ku, pepakabsi ye pu ing pangatau ku, pero migit king sabla, pepakabsi ye ing pangapari ku. I believe, nya naman daptan yu kang Among Aljim. At balu ku naman, i Among Aljim anting kapatad a pari, bat ya seminaryu. E ka miras seminaryu nung e ka biasa. So he has a lot of siguru kabiasnan a malyari nang pagpakabsi kekayu. First parish ne. And so the excitement, ampo pu itang enthusiasm nang Among, ya sigurung magpakabsi kekayu. At migit king sabla, palak ya pung anak kesa kanaku. Nya pin energetic ya pu, at saka masipag ne pu, nya pin iting magpakabsi kekayu. Kaluguran kung kapatad, let us always look forward keng pamagpakabsi na ning Apung Ginu kekatamu. Uling aliwa-aliwa ya paralan. Mekad aliwa ku paralan, pero atin yang paralan ya mung aljim potang datang ya keti nung makananu na kong pakabsian. Pero ing importante, itamu a kakabsi, sana kalupa na nitang karanasan ku ketang purmerung kikwentu ku kekayu, sung aranasan mu ing kabsi, e mu buring sarilinan, na sana, itamu ngan pakabsian tala deng aliwa, lalu na retang danupan. Oyni ing tema na ning kekatamung kapitung aldo, itamu a kinabsi, sundu tang magpakabsi karing aliwa. Amen. Manalangin tamu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, ing Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu, king pangamate na king krus, sinintang na ing kamatayan, at king pangasubli nang mebie, pigkalub na ing panibayung bie king yatu. Ita ngan pu ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing pastul ning banal a kapulungan, ban ing Ginung sinubling mebie, tairan ampong panimunan na la, king kapamilatan ning banal nang Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang mayayaus king bie pari at relihiyoso, ban maging tapat lang talapatutu king pangasubli nang mebie Kristo, king pamibiebie ra at dapat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing bayung mengabinyag king mabilug a yatu, para karing sablang anak a mebinyag king pisamban a iti, king banuang milabas, balang manatili king bie ning grasya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang kalupa tamung tau king mabilug a yatu, ban ing kayapan a inatad ning Ginu tamung sinubling mebie karing pastul na, miabie mu man karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing daramag ampon pabayatnan na ning miyayaliwang sakit, ban ing lungkut da miyalilan tula ampon saya, a kapilan man e na sana milako karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kaniting balen o parokya, ban kapamilatan ning kasalpantayanan ning sinubling nang mebie Kristo, ding pusu tamu pawalangan mag-imbut ampon magnasa karing bage-bage makainggil king banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kekatamu ngan sabla, ba tamung manatiling tapat karing sumpa ning pangabinyag tamu at miras king kakarinan banua, a nung nu ne minuna i Kristo ban isadya para kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, king kapamilatan ning kamatayan ning Anak mu, pigkaluban mu kaming kapanayan king bie alang angga. Pagkalub mu naman sana king kapamilatan ning keyang pangasubling mebie, apakyabutan mi itang bie a paninasan mi, king uli na namang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa mi, king kapamilatan ning pamakiabe mi king pangadaun niting banal a sakripisyu, papalyarian mu kaming mirakayanan king kadiosan mu, ing katutuan a pepakilala mu kekami, akilala ra la sana ring aliwa king matampang pamibie-bie mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun ning biyain ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunuan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang patna king arapan mu. Bista man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni ing Korderong miyain king krus, mabie ya kapilan man, at e ne mate pasibayu. Inya sa't maglapo king tulang daralanan niting Paskua ring sablang tau king mabilug a yatu, magsaya la, antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi a, iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasya, angga na king datang ka, king kekang ligaya, angga na king datang ka, king kekang ligaya. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud. Lakwas na ngening magaganap ing papal conclave. Kambe ning kekaming Arsobispo Florentino, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mie, idala mu la sa at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen, aleluya. Purian ya ing Dios, purian ya ing Dios. Amen, aleluya. Amen, amen, amen. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampong ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na at ngeni sasabian na kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing lawan mu at pansinan ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung mayap a pastul, mantabe ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipasiag taya pu ti yampang ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kasmeng amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot uling ngeni penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual keni king pusu ku, kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipantulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, mantabe kang mipnung lugud king balayan mu, at pagkalam mu king ding sablang milauk king banal a misteryu mu, manatili lang mibabayu pamibie-bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Regina Caeli. Tumula ka, o Reyna ning banua. Aleluya. Uling meging karapat-dapat kang mibait anting ikas na. Aleluya. Ipanalangin mu kami king Dios. Aleluya. Magsaya ka't tumula, o Birhen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pematulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan nang Birhen Mariang Indu na, ing Ngula namang Jesucristong Ginu mi. Aleluya. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pasalamatan tala pu ding menimuna king kekatamung banal a misa king kapitu nang aldo ning nobenaryu, den pung pastula na ning Kabetikan at ing pastula na ning Kabambangan. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. At kaybat na pin pu ning misa, maganap ing prosesyun, ne pu. Pasalamatan tala na ngan pu ding kapatad tamu reng familia da deng kekatamung sesena ning pastul, a kayabe tamu pu angga potang mipagkuentu tamu karin pu king parish hall. Dakal pung salamat king pamanagun. Bukas pu. Den pung makatutuk bukas, Biyernes, May 9, pastula nang San Antonio de Padua ampong Barrio Duat. Bukas pu, Friday na bukas, ne pu, yapin ing kawalu, so data pu mikit-ikit tang pasibayu. Ngeni pu ikanta ta ne ing himno na ning Mayap a Pastul. Ibat king kekaming sadyang lugar, balen na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing bibiran, ya ing lugud a e mapapagal. Lingwan mi yang balen ning beitan, kasalpantayanan yang daralan. Uling Ginu, abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Itangan pu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulan. Keni miras kami keni, Ginu, king bayung pastul a pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a sisilim pu kekongan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Kristo, Paskua ning Dios, Kristo, midaun ya. Mete at mikutkut ya, dapot ngeni mabie ya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie,